Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'd. Qala Allah ta'ala bismillahirrahmanirrahim, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ashabal fadilah wal karamah, para alim, para ulama, para kiai, para bunyai, para asatidz wal ustadzat ingkang tansah kawula dherekaken sedaya dawuh-dawuhipun, wabil khusus panjenenganipun Rama Kiai Haji Ahmad Muhson saha keluarga selaku pengasuh Pondok Modern Mr. Bob, so Kiai linta-lintunipun ingkang boten saged kawula sebataken asmanipun setunggal-setunggal tanpa mengurangi sedikit pun takdim kula dhateng panjenengan sedaya. Niki wonten Kiai Wahib niki kanca kula mucal riyen ten Jakarta. Alhamdulillah sakniki dados tiyang dolopo. Kang kula hormati para tamu undangan, para wali santri, hadirin wal hadirat, dewan guru, pimpinan yayasan serta anak-anakku santri putra maupun putri yang saya cintai dan saya banggakan. Pertama monggo kula panjenengan sedaya ngunjukaken raos syukur dumateng ngarsanipun Allahu Jalla wa Ala ingkang sampun paring nikmat, paring anugerah dumateng kula panjenengan sedaya sehingga dalu menika saged kempal wonten majelis menika. Mugi-mugi kempal kula panjenengan sedaya wonten majelis menika dados isyarah kempal kula panjenengan sedaya benjang wonten swarganipun Allah, amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mugi tetep kalimpah dumateng junjungan kula panjenengan sedaya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat, kirang langkung sebulan kepengker tanggal 6 April kula niki di-WA kalih Mas Malik. Pundi Mas Malik? Wah nika beliau memperkenalkan diri badhe ngundang tanggal 5 Mei. Kula jawab insyaallah nek tanggal 5 Mei kula saged. Lajeng tanggal 18 April beliau berdua nggih meh riyaya niku nggih. Silaturahmi den tebih. Kula tanglet nami pondoke nopo? Beliau menjawab Mr. Bob. Saestu nggih, saestu. Kula jane kudu guyu tapi wedi dosa. Bab napa? Biasane pondok iku jenenge Darul Ulum, Bahrul Ulum, Miftahul Huda. Lah iki pondok Mr. Bob. Wau kula tanglet niku asbabun nuzule pripun kok jenenge Mr. Bob. Mungkin diambil dari nama Mahbub terus nggih ya. Oh. Nek ndelok jenenge iki mesti alumni kursusan bahasa Inggris biasa ngeten iki nggih.
Lah kula ya wedi urusan bahasa Inggris kongkon ngomong bahasa Inggris tapi nek little I can lah. Ya. Maksudnya didik-didik ya iso ngoten lho nggih. Ya, nek karo mbak-mbake sing MC niku jejek kalah aku nggih. Yes, tapi little can, little I can ngoten. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Niki mumpung suasana tasik bulan Syawal, tasik suasana Idul Fitri, perkenankan saya mengucapkan taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Mohon maaf lahir dan batin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ketika kula panjenengan doyo mengirimkan anak kita ke pondok pesantren, tentu dengan kepasrahan yang luar biasa. Sebab nopo? Sakniki banyak pesantren-pesantren yang luar biasa, termasuk Mr. Bob niki berdiri 2014 nggih. Berdiri 2014. Moga-moga semakin berkembang. Allahumma. Kepasrahan yang sangat luar biasa. Karena ketika kita ini mengirimkan anak kita ke pondok, fa insyaallah pengawasan 24 jam akan diberikan. Makanya saat ini banyak pondok-pondok yang santrinya banyak luar biasa. Padahal beberapa tahun yang lalu banyak orang yang sinis ketika ada orang memondokkan anaknya. Kula niki sering enten kanca niku cerita, lah kula anak kula kalau pondokno enten dulur niku sing ngomong, anakmu mbok pondokno iku lho, meneh-meneh iku lho dadi apa? Anakmu mbok pondokno meneh-meneh iku lho mangan apa? Ada orang yang seperti itu. Nek sakniki jawabannya gampang, enten pertanyaan. Nah, enten yang mengatakan atau menanyakan anakmu mbok kirim nduk pondok iku dadi apa? Jawabannya gampang. Sampean kepingin dadi apa anake? Mbok pondokno kepingin dadi presiden kaya Gus Dur lulusan pondok. Nggih. Kepingin dadi wakil presiden kaya Kiai Ma'ruf Amin lulusan pondok. Yai Ma'ruf Amin itu sanawiyai aliyai ten Tebuireng tahun 60-an. Kula ngertos ijazah niku pelajarane 37. Ijazah niku jumlah pelajarane 37 kon pinter kabeh. Kepingin dadi menteri kaya Pak Mahfud ND saged lulusan pesantren. Wah, sing dadi bupati wali kota ombyoan. Jadi tidak perlu kita ini sinis, tidak perlu kita ini pesimis ketika mengirimkan anak-anak kita itu ke pondok pesantren. Wow, kula kepingin foto jane ten kene ngarep niku pondok modern Mr. Bob. Cuma silau gak ketok tulisane nggih. Karep kula ajenge kula viralkan ngoten. Jadi cek dikenal. Nggih. Sebab nyuwun sewu kula nembe mireng nggih diundang niki. Kok mboten diundang kula nggih mboten roh nek ten Medion niku ana pondok jenenge Mr. Bob. Saestu. Nggih. Ten mriki enten tulisan Mr. Bob napa mboten? Oh niku nggih. Keciliken niku. Mesine Mr. Bob sing gawedhe nggih. Karuan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah serta para santri semuanya.
Ketika kita itu belajar di pondok, nek kepingin jadi santri sing sukses, iku gak angel. Mboten sulit untuk menjadi santri yang sukses. Kuncinya napa? Pertama, ini santri-santri nggih. Taatlah kepada kiai, taatlah kepada peraturan. Jangan melanggar peraturan. Insya Allah jagalah adab. Sebab salah satu kunci suksesnya seorang santri itu adalah ketika dia menjaga adab. Dan adab ini fauqal ilmi, adab niki di atas ilmu. Bahkan Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki niki nate dawuh, ana uallimul adaba qoblal ilmi. Aku akan mengajarkan adab terlebih dahulu kepada santri-santriku sebelum aku ajarkan ilmu. Makanya ayat sing kula wau, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajatnya orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang diberi ilmu. Mbah Hasyim riyen nalikon didik santri-santri ini, metode yang diterapkan oleh beliau adalah ta'abbud ta'allum. Ta'abbud niku didik santri dadi wong bener, baru setelah itu dididik dadi wong pinter. Dadi santri niku digawe wong sing bener dhisik, baru setelah itu dididik dadi wong pinter. Adabe dijogo, akhlake dijogo. Bahkan ulama-ulama zaman dulu sukses beliau itu bukan semata-mata karena beliau ini orang-orang yang cerdas, bukan semata-mata karena beliau ini adalah orang-orang yang pintar. Tapi banyak di antara beliau-beliau para ulama zaman dulu itu karena menjaga adab kepada guru-gurunya. Dikisahkan, diceritakan niki, salah setunggaling dinten Syekhona Khalil Bangkalan. Suatu hari Syekhona Khalil sedang berada di ruang tamu dalamnya. Ada beberapa santri dan beberapa orang tamu yang ada di ruang tamu tersebut. Ngobrol Syekhona Khalil bersama orang-orang yang ada di ruang tamunya, ada santri, ada tamu. Ketika itu sedang hujan deras. Nah, tampak dari kejauhan iki tenggene halaman daleme Syekhona Khalil yang sedang dilanda hujan itu, ada seorang laki-laki yang lusuh berjalan ngesot. Ngerti ngesot sampean? Tahu ndelok suster ngesot. Nah, jadi berjalan sambil duduk, ngoten nggih. Jadi ada seorang laki-laki yang berjalan sambil ngesot niku mendekati daleme Syekhona Khalil. Ketika Syekhona Khalil melihat ada seorang laki-laki yang berjalan ngesot mendekati rumahnya dengan susah payah, Syekhona Khalil akhirnya matur datang santri dan tamu yang ada di ruang tamu tersebut, siapa di antara kalian yang mau menjemput tamu saya yang ada di halaman rumah? Maka sebelum ada orang lain yang mengangkat tangan, ada seorang santri yang mengangkat tangan, saya Kiai. Maka santri yang angkat tangan ini dengan santun mundur, berjalan mundur
untuk menjaga adab kepada guru dan tamu-tamu yang lainnya, kemudian berjalan tenggene halaman untuk menggendong laki-laki yang berjalan ngesot tadi. Digendong dalam keadaan hujan. Maka setelah digendong mlebet tenggene ruang tamu, laki-laki ini didudukkan di hadapan Syekhona Khalil persis karena tamunya. Maka berbicaralah Syekhona Khalil dengan tamunya ini dengan bahasa mungkin yang tidak begitu dipahami oleh orang lain. Setelah cukup berdialog, tamu ini pamitan. Lagi-lagi Syekhona Khalil bertanya kepada orang yang ada di ruang tamu itu, siapa di antara kalian yang mau mengantarkan tamu saya ini pulang? Santri yang tadi angkat tangan menjemput, angkat tangan lagi sebelum didahului orang lain. Karena tamu ini jenenge anu tamu ya lusuh kudanan dekil. Maka santri tadi angkat tangan, saya Kiai, maka digendong tamunya Syekhona Khalil ini diantarkan ke halaman depan. Ketika santri ini mengantarkan tamunya ke halaman depan yang sedang hujan itu, Syekhona Khalil berkata kepada santri dan tamu-tamu yang ada di ruang tamu itu, ilmuku sudah dihabiskan oleh santriku yang mengantarkan tamuku keluar tadi. Tahukah kamu siapakah tamu saya tadi? Nggak ada yang tahu. Maka Syekhona Khalil, dialah Nabiullah Khidir alaihi salam. Dan santri yang menggendong Nabi Khidir inilah kelak yang akan mendirikan Nahdlatul Ulama, menjadi pendiri Nahdlatul Ulama, menjadi Rais Akbar Nahdlatul Ulama, menjadi pendiri pesantren Tebu Ireng. Artinya apa? Artinya orang sekali Mbah Hasyim itu bukan semata-mata karena beliau ini orang yang cerdas atau orang yang pinter, tapi karena adab kepada gurunya. Adab kepada gurunya. Jadi salah satu kunci suksesnya seorang santri itu ya mau menjaga adab, terutama kepada gurunya. Jadi ini kunci pertama ya, jagalah adab. Sing nomor kali ya, adab itu luas. Ya, bukan hanya menjaga adab, tapi jadilah santri yang mempunyai karakter yang kuat. Ya. Di antara karakter ini kenapa? Di antara karakter yang kuat itu adalah sifat jujur. Makanya terjadi pondok niki nyuwun sewu, santri harus diajarkan kejujuran. Ulangan ya kudu jujur, santri ya kudu ngono ya. Sampeyan nang kantin tek kerupuk 5 ya ngomong 5. Ojo mangan kerupuk 5 ote-ote 3 ngomongnya ote-ote 1 kerupuke 3. Cilik-cilik wis belajar korupsi. Engko nek dadi pejabat tambah nemen. Mondok sing dikorupsi kerupuk, tapi engko nek dadi pejabat iso semen aspal barang ya. Na'udzu, jadilah orang yang jujur. Jujur di mana? Ya jujur di mana saja. Dek pondok mulai belajar jujur. Ibu-ibu nggih ngoten. Di pasar ya kudu jujur. Di kantor kudu jujur, di sekolah kudu jujur. Bahkan di jalan raya sekalipun awake dhewe niki kedah jujur. Kadang-kadang sing ngarakno macet itu bukan karena banyaknya kendaraan, tapi wong-wong ndak teratur, ndak tertib, gak jujur.
peraturan lalu lintas. Walaupun dadi wong jujur niki yo kadang-kadang gak enak. Nyuwun sewu. Kula niki berusaha dadi wong sing jujur di jalan raya. Carane yo napa? Kula niki nek berkendara nopo di jalan raya niku berusaha semaksimal mungkin untuk taat tata tertib lalu lintas, ada atau tidak ada polisi. Nah niki enten polisi, kula bela polisine nggih. Nggih. Dadi gara-gara kula niki taat tata tertib, nyuwun sewu Pak polisi, kula niki nate dibisuwi wong gara-gara taat tata tertib. Ceritane di satu pertigaan enten lampu lalu lintas, lampu bangjo nek cara mriki nggih. Lah ten kene lampu lalu lintas niku enten tulisan lurus ikuti isyarat lampu. Panjenengan ngertos artine lurus ikuti isyarat lampu napa mboten, Pak? Ngertos nggih? Lurus ikuti isyarat lampu niku artine abang mandeka, kuning siap-siap, ijo mlaku ora ngoten nggih. Lah ketepaan kula niki badhe lurus. Badhe lurus. Karena ada tulisan lurus ikuti isyarat lampu dan ketika saya berada di pertigaan itu lampu sedang menyala merah. Mandek kula. Krana kula mandek ujug-ujug ten wingking kula niki kula nyopir. Di belakang saya ini ada truk. Rupanya sopir truk ini biasa nyerobot, Pak. Badhe nyerobot ketutup mobil kula. Akhirnya supire bengok-bengok. Langsung ae. Krana lampune jek abang nggih mboten kula reken. Krana mboten kula reken, akhirnya supir niki mesuh, Pak. Bengok-bengok mesuh. Banter tur fasih. Mbuh lulusan pondok endi misuhe kok elo fasih ngeten. Sak makhorijul hurufi pas banget. Sing jelas dudu alumni Mr. Bob. Ya. Loh, apakah gara-gara dipisui niku terus saya harus melanggar? Oh mboten, no. Iso no kula. Ya. No. Lebih baik saya dipisui wong tapi nglakoni apik timbangane dilem nglakoni elek. Sekarang banyak anak-anak muda yang nggak jujur di jalan raya. Ketika ditilang ngeyel. Sewu, Pak polisi, mungkin pernah menemukan ada seorang mungkin pelajar-pelajar, pemuda-pemuda itu enek lampu merah diserobot mawon. Gak roh 50 meter niku enten polisi sing ngenteni. Tindak karo polisi ini. Ayo, minggir. Mantun ngoten kuncine biasanya di pendet nggih. Selamat pagi, Mas. Selamat pagi, Pak. Bisa ditunjukkan surat-suratnya? Ada, Pak. Lengkap. SIM enten, STNK ada. Tahu sebabnya saya hentikan? Tahu, Pak. Apa? Lampu merah, Pak. Tahu artinya? Tahu, Pak. Apa? Harus berhenti, Pak. Kenapa sampean serobot? Kan saya tidak tahu ada Bapak di sini. Kalau saya tahu ada Bapak di sini, saya berhenti, Pak. Makanya Pak polisi ojo ndelik. Pak polisi itu berdiri di bawah. Iki sing salah sopo, sing diseneni sopo. Ngoten niku biasa, nggih napa mboten? Iya, Rek. Oh, jujur santri Mr. Bob ya. Lha saya itu. Makanya saya teringat dawuh Gus Dur ketika beliau itu mengatakan, dadi apa wae, profesi apa saja, sing penting jujur. Sing penting jujur. Kita tidak tahu. Siapa tahu 20 tahun yang akan datang lahir
Bupati Madiun alumni Mr. Bob. Ya. Kita tidak tahu 25 tahun yang akan datang ketua DPR alumni Mr. Bob. Kita tidak tahu. Makanya mulai sekarang harus menyiapkan diri dengan sifat-sifat yang baik. Belajar. Nah, yang kedua, mempunyai karakter yang baik. Wis gak usah akeh-akeh, sampean jujur ikut tok ae insyaallah. Kalau bisa menjaga kejujuran ini sampai ke jenjang yang lebih tinggi, Anda akan menjadi orang yang hebat. Allahumma. Sing nomor 3. Kalau kita ini ingin sukses, santri, terutama santri. Nyuwun sewu, ketika kita ini berada di pesantren, itu biasanya ono peraturan-peraturan yang harus diikuti, kegiatan yang harus diikuti. Di antara kegiatan-kegiatan yang harus diikuti, misalnya pengajian. Tenriki enten pengajian ini apa mboten? Enten apa mboten? Alhamdulillah. Masih jenenge Mr. Bob ya tetep kudu ana pengajiane. Nek perlu pengajiane iku gak gawe utawi iki iku, tapi gawe bahasa Inggris. Oh. Nggih ya. Jadi niku loh. Kan bisa saja. Nggih. If you can dream it, you can do it. Understand? Niku nek dimaknani ala pesantren niku ngeten. If you can dream, lamun sira iso ngipi, ing sesuatu, you can do it. Sira bakal iso nglakoni sesuatu. Ngoten nggih ya. Jadi tidak mustahil ya kita itu mencapai sesuatu dimulai dari hal-hal yang kecil, peraturan-peraturan, kegiatan-kegiatan di pondok yang kecil-kecil, yang sepele-sepele, ternyata banyak membawa hikmah, banyak membawa pelajaran bagi kita. Di sini enten masjid, santri-santri nek sholat wajib berjamaah, nggih napa mboten? Dieloki jamaah iki aja sampai santri sampai meninggalkan sholat jamaah. Dosa itu. Bapak-bapak nggih ngoten. Nggih. Wis masih gak patek khusuk mboten napa-napa, Pak. Sing penting purun jamaah. Nggih, aja sampai sing jamaah iku wong liya. Sing bangun masjid awake dhewe, sing jamaah wong liya. Enten ngoten niku. Wong NU. Nggih. Berapa tahun yang lalu ketua umum PBNU niku menginstruksikan silakan musalla wajib, musalla masjid NU dipasangi pelang NU. Pak Yai Said Agil nanti mungkin 3-4 tahun yang lalu kalau tasih imut akhirnya kuatah Pak, masjid musola niku dipasangi pelang NU. Mari masang lho wonge mulih gak tau nang masjid mana, cuma masang tok. Nggih. Lah karena perintahnya dipasangi pelang NU. Yo gak salah sing masang, wong ancene perintahnya masang, wis mari masang ya mulih gak tau nang masjid. Apa do karo takmir masjid enggak? Jenenge nang masjid wonge blas gak tahu. Nah, wis gak patek khusuk titik mboten napa-napa sebab khusuk niku relatif nggih. Beda-beda kemampuan khusuk niku. Khusuke Kiai Ahmad Muhson kalih khusuke Mas Malik sing jek enom niku beda. Lha saya tuh
Nggih. Wong kula nate santri niku kula tangleti sing si sekolah SMP, MTS niku kula tangleti. Ayo coba sampean ngerti salat khusyuk nggih. Wis menurut sampean sing diarani salat khusyuk iku piye? Ngoten niku jawabane beda-beda, Pak. Ente sing jawab salat khusyuk adalah salatnya orang yang ketika salat niatnya lillahi ta'ala. Karena usolli fardhul maghribi salah satu lillahi ta'ala. Bagus. Nggih kula jempol wong kancane isone jawab cek ngoten. Nggih ya. Enten malih sing jawab salat khusyuk adalah salatnya orang yang ketika salat tidak ingat apa-apa. Bagus. Salate wong semaput. Lah salat kok tidak ingat apa-apa niku mosok enten wong salat gak ingat apa-apa niku. Tapi kalau mboten nyalahaken lare. Kenapa? Iki biyen mungkin gurune nek nerangno anak-anak kalau kita itu pengen sholat kita khusyuk kita tidak boleh ingat apa-apa. Akhirnya muridnya gak eling apa-apa alias semaput. Wong sholat kok tidak ingat apa-apa nih. Ada pelajaran sederhana nih, tentang khusyuk nih. Ya rek sampean rungokno ya. Ada satu cerita. Suatu ketika Gus Dur, Allah yarham, Gus Dur niku kepanggih kalih Komar, Haji Komar. Komar niku pelawak sing tahu dadi anggota DPR. Ya. Nah, dalam sebuah acara Gus Dur kepanggih kalih Komar. Dadak Komar niku ditangleti kalih Gus Dur. Mar, saya mau tanya sama ente. Silakan Gus tanya apa? Begini. Kalau ente sedang sholat, kemudian ada mobil lewat, bunyikan klakson, tin, ente denger nggak? Komar langsung jawab, ya denger Gus. Jarine Gus Dur, kalau begitu ente nggak khusyuk. Menteng Gus Dur, kalau begitu ente nggak khusyuk. Dilalai kersane Gusti Allah. Beberapa hari kemudian Komar ditakdir kepanggih malih kalih Gus Dur. Mbuh lali duka ngetes wong Gus Dur niku sak karepe dhewe nggih. Dadak Komar niku ditangleti malih pertanyaannya persis beberapa hari yang lalu. Mar, iya Gus, saya mau tanya sama ente. Silakan Gus, tanya apa? Begini. Kalau ente sedang sholat, kemudian ada mobil lewat bunyikan klakson, tin, ente denger nggak? Mikir Komar. Wingenane tak jawab gak krungu, aku dilokno gak khusyuk. Mantun mikir, Komar langsung jawab, nggak denger Gus. Nah kalau begitu ente budek. Bingung Komar. Iki piye karepe Gus Dur? Tak jawab gak krungu. Aku dilokno gak khusyuk, tak jawab krungu dilokno gak khusyuk, tak jawab gak krungu aku dilokno budek. Salah napa mboten Gus Dur? Salah napa mboten? Nek gak krungu ya budek ngoten mawon nggih. Wong kula niki nek ngimami kadang-kadang krungu bel nggih krungu kok. Yai Muhson nyuwun sewu. Panjenengan nek ngimami ngoten nggih. Enten mobil liwat terus ngebel, panjenengan mireng napa mboten Yai? Mireng Yai? Gak iso jawab, guyu ae. Mireng napa mboten Yai? Mireng nggih, mireng nggih. Mireng, alhamdulillah. Ngapunten Yai nek panjenengan jawab mboten mireng kula kados Gus Dur nggih. Nggih. Terus itu ada pelajaran sederhana di sini. Napa niku? Khusyuk gak khusyuk itu bukan urusan kuping, bukan urusan mata. Kula ngimami ten sajadah kula niku enten 3 lembar warna merah 100 ribuan. Ketok napa mboten? Ojo biru, ojo kok abang, biru mawon pun ketinggal jelas nggih. Nggih Pak. Alhamdulillah, jujur-jujur. Tapi apakah itu berarti tidak khusyuk? Justru krono saking khusyuke iku ketok ngoten iku tambah semangat awake dhewe nggih. Lha sae itu.
Jadi sing penting itu bukan perkara. Kita sudah berusaha khusyuk, tapi sing penting gelem sholat jamaah. Terutama juga untuk bapak-bapak, ibu-ibu, bukan hanya untuk santri. Nek santri niku insya Allah 5 waktu jamaah. Cuma kadang-kadang bapak-bapak, ibu-ibu, enggak, wali santri dan sebagainya, penduduk sekitar dereng karuan. Terutama nopo jamaah nopo subuh. Nggih napa badan? Jamaah subuh. Padahal nek kula panjenengan daya niki kersa jamaah salat subuh, Masya Allah, dawe Kanjeng Nabi, man sholal fajri jama'atan faka'annama qama laila kullahu. Barang siapa yang sholat subuh kanthi jamaah, maka seolah-olah dia menegakkan ibadah sepanjang malam. Saya kula tanglet enten tiyang riki sing sanggup ibadah semalam suntuk. Enten apa mboten? Nek enten setunggal mawon betong riki pengin roh potongane kula. Enten apa mboten? Mboten enten nggih. Ibadah semalam suntuk mboten enten sing sanggup. Tapi ningali wayang semalam suntuk sanggup, Pak? Alhamdulillah, jujur. Muga-muga mlebu swarga. Ibadah semalam suntuk mboten sanggup, delok wayang semalam suntuk insya Allah sanggup, delok bal-balan semalam suntuk jam 8 niku kopi sak termos pun disiapaken, kacang godhog, jagung sak piturute niku. Tapi nek kan ibadah semalam suntuk nanti dulu. Tetapi Allah memberikan pahala yang setara dengan ibadah semalam suntuk, cukup dengan melangkahkan kaki untuk sholat berjamaah. Saya kadang-kadang jamaah sholat subuh nek ten kampung-kampung wangel. Kadang-kadang nggih ngoten. Imame ngerangkep. Kula niki nate imame setunggal, makmume setunggal. Roh imame situk, makmume situk, ada imame niku rada kemewenyek. Sadurunge takbiratul ihram niku dadi ngomong ngene, sawu. Makmume situk niku sawu, luruskan. Makmume bingung iki tak lurusno karo sapa? Nggih. Wong dhewean ngoten kok ya sawu, luruskan. Bingung makmume. Manten ngoten dadak imame ngomong rapatkan barisan. Akhirnya makmume maju mepet sikile imam sak mihrab wong loro. Salat subuh jarang-jarang. Padahal keajaiban salat subuh itu luar biasa. Di antaranya, wow, sapa gelem sholat subuh berjamaah, maka seolah-olah dia menegakkan ibadah sepanjang malam. Makanya sing sregep nggih, sholat jamaah santri-santri sampai meninggalkan sholat umaneh gak jamaah. Niku kunci suksesnya juga. Artinya apa? Ketika kita itu ingin sukses, kegiatan-kegiatan di pondok ojo sampai ditinggalkan. Taat, taat tata tertib, taat ustad, taat kiai. Wis kuncine niku. Nah, ingkang terakhir, salipun bengi niki nyuwun sewu kula mantun niki nggih langsung melanjutkan perjalanan ke Kebumen. Nggih. Kapan nika enten tamu. Nggih, tamu niki wali santri
ten nggen kula. Tamu niki cerita. Kula bekerja di Bank Sentral Asia BCA, bagian HRD. HRD niku singkatan Human Resources Development. Little I can lah. Human Resources Development niku bagian rimo calon-calon pelamar nggih, pelamar-pelamar calon-calon karyawan BCA. Tiang niki cerita, yang melamar ke BCA ini rata-rata IPK-nya itu cum laude. Nek cara pesantren itu mumtaz, istimewa. Tapi bagi kami nilai tinggi tidak menjamin diterima. Tidak menjamin diterima. Dia cerita karena kami punya metode tersendiri untuk menyeleksi calon-calon karyawan. Nah, rupanya ini santri-santri penting untuk masa depan ya. Nah, kami punya cara sendiri. Kami panggil pelamar-pelamar itu datang ke sebuah tempat lokasi gedung yang sudah kami setting gedung ini. Di halaman depan itu ada tempat sampah, tapi sampahnya saya buat berserakan, dibuat berserakan. Kemudian nanti pelamar akan dipanggil masuk ke sebuah ruangan. Ya, siang hari matahari menyala, matahari bersinar dengan terangnya, tapi lampu-lampu kami nyalakan. Kemudian kata arahkan pelamar nanti itu melewati kamar mandi yang pintunya terbuka, kerannya terbuka, tapi airnya sudah penuh tumpah-tumpah. Maka kita kumpulkan mereka di situ, kita panggil pelamar pertama. Pelamar nomor 1, silakan masuk ke ruang wawancara. Ketika pelamar nomor 1 ini melewati sampah berserakan, dia biarkan. Soalnya nopo rumongso sing gawe sampahan laraan iku dudu aku. Kemudian dia diarahkan masuk ruangan yang sinar matahari terang benderang, lampu menyala terang. Dia biarkan, tidak mematikan lampu itu karena rumongso gak melok bayar PLN. Melewati kamar mandi, pintunya terbuka, kerannya terbuka, airnya sampai tumpah-tumpah. Ternyata dia lewati juga. Maka ketika masuk ke ruang wawancara, tanpa wawancara, langsung pewawancaranya akan terima kasih sudah mengikuti seleksi ini. Ditolak napa diterima? Ditolak napa diterima? Ditolak. Dipanggil pelamar kedua. Pelamar nomor 2 silakan. Ngelewati tempat sampah, tapi sampahnya berserakan. Ternyata dia peduli. Dia punguti sampah itu, kemudian dia tempatkan di tempat sampah. Koyoke pelamar iki alumni Mr. Bob. Dadi rodok bersihan, ya. Rodok bersihan. Kemudian melewati ruangan yang sinar matahari bersinar terang, tapi lampu menyala dengan terangnya. Pelamar ini berkata, ini namanya tabdzir. Alumni Mr. Bob soalnya, ya. Dalil innal mubadzirina kanu ikhwanas sayatin. Mora dipateni lampune niku kali larine iki. Iki mubadzir ini iki, dulure setan. Dia sempatkan beberapa detik untuk memencet lampu, memencet skakel itu sehingga lampunya mati, tapi masih terang benderang. Melewati kamar mandi yang pintunya terbuka, tengok, loh, kayaknya uang, kerane munyer, kerane nyala, banyune wis dia sempatkan mampir beberapa detik untuk sekedar memutar mematikan keran itu, kemudian masuk ke ruang pewawancara. Maka pewawancara akan menanyakan, mulai kapan Anda bisa bekerja? Diterima apa ditolak? Diterima.
Artinya napa? Ternyata nilai yang tinggi itu tidak menjamin seseorang menjadi peduli. Maka di pondok diajarkan kebersihan, diajarkan disiplin, diajarkan tertib. Jangan sampai pondok niki terkenal sebagai tempat yang kumuh. Sering kadang-kadang niku ten tembok-tembok niki enten tulisan an-nadzafatu minal iman, tapi di sana niku sampah berserakan. Ya mungkin dibuat yang bagus, dibuat yang aneh-aneh. Kula niki nate ten Palembang. Nggih, enten sekolah. Nah, tempat sampahnya niku ten ndukure niku enten tulisane tempat mantan. Mantan, tempat mantan itu maksudnya mantan bungkus iki, mantan bungkus niku ngaten lho, dibuat semenarik mungkin. Ternyata itu efektif. Ya. Ternyata efektif. Jadi tidak perlu kadang-kadang dalil an-nadzafatu minal iman, wis biasa. Tempat mantan, resik malah. Lah niki. Hadirin wal hadirat. Maka ini adalah hal yang sangat luar biasa. Sampai siap-siap mulai saiki, nanti kalau mungkin ada yang jadi melamar atau apa, itu apa yang saya ceritakan ini sampai perhatikan. Karena yang ke depan ini yang lebih diutamakan ternyata adalah karakter seseorang. Ingkang paling terakhir, hadirinul hadirat rahimakumullah, anak-anak kita didik di sini bukan hanya sekedar ilmu pengetahuan duniawiyah, tapi juga ukhrawiyah, sesuai dengan apa yang didawuhkan, man aradat dunya fa'alaihi bil ilmi wa man aradal akhirata fa'alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa'alaihi bil ilmi. Sapa wonge menghendaki ngarepaken derajat dunia, wajib baginya punya ilmunya. Barang siapa yang menghendaki derajat kehidupan akhirat, wajib duwe ilmune, dan barang siapa yang menghendaki derajat kehidupan dua-duanya dunia akhirat juga wajib duwe ilmune. Makanya kita berharap, ya, sebab nopo? Ojo kok urusan agama sing wajib duwe ilmune. Urusan-urusan sepele niku nek boten gadah ilmune morat marit, Pak. Saya itu morat marit. Ibu-ibu mawon contoh. Nggih, contoh ibu-ibu mawon. Kepingin masak rawon misalnya, nggih. Kudu duwe ilmune gawe bumbu rawon. Nggih napa mboten? Nek gak ngerti ilmune gawe bumbu rawon, iki jenenge rawon tapi kadang-kadang rasa soto. Kula niki nate ten Jawa Tengah, ten Semarang. Makanan Jawa Tengah niku kadang-kadang kula mboten patek cocok. Ujug-ujug niku enten warung khas Jawa Timur. Sedia nasi rawon, mampir kula. Rawon khas Jawa Timur tapi ten Semarang. Pesen rawon setunggal. Rawone dhewe, segone dhewe. Kula cedhuk niku. Rawone niku wireng. Daging. Dagingnya prul. Kula kinten daging. Bareng kula sendok, kula mangan iki. Kok getir kabeh. Ternyata niku sing ngebrul sanes daging, keluweke jek wungkul-wungkul. Getir kabeh. Lho niki lho, damel bumbu rawon tapi gak patek ngerti ilmune. Akhirnya nggih ngoten murat-marit. Mungkin sering kula niki kadang-kadang mengalami, kula pikir iya ya kabeh iku kudu duwe ilmune. Kula niki nate nggadah khotim. Khotim niku santri jaler sing ngrencangi kula. Nggih. Biasa mjane santri lanang niku nggih tugase nyapu, ngumbah mobil, ya kadang-kadang ngewangi ten pawon. Nah, salah setunggaling dalu niku kula celuk jenenge niku Burhan. Han, tolong aku gawekno kopi jahe. Gawekno kopi jahe.
Akhirnya Burhan niki wong tenggene pawon kula nggih yakin wis isok lah gawe kopi jahe. Ukrek ten pawon niku 15 menit mantun ngoten beto cingkir isine kopi kebul-kebul. Nggih. Monggo kopi jahe ini. Akhirnya nggih kula incipi nyuwun sewu niki rada ngiringi rada angel niki ya. Akhirnya kula incipi Bismillahirrahmanirrahim. Jahe temen niki. Nggih. Bareng kula incipi niki rasane kok gak koyok biasae. Rada getir-getir titik. Kula celuk han sik-sik. Iki kopi apa? Panjenengan ngersakaken kopi jahe. Niki kopi jahe. Oh, kula niki guru kula tes. Kula jak ten pawon. Sik nang pawon. Kula pendhetaken empon-empon iku. Iki mang jahe endi sing mbok gawe? Niki walale iki ngono Laos. Iki duduk jahe. Iki jenenge kopi Laos. Gak ono ndek donya kopi jahe ya kopi Laos iki. Ya iki tok mosok aku mbok kongkon ngentekno iki. Wis entekno kuno kopi Laos iki. Untung gak kopi kencur pisan ngono ya. Lho niku lho. Ndamel kopi jahe tapi gak duwe ilmune bedakno endi jahe, endi Laos, endi kencur, endi kunir, endi kunci pisan ngoten nggih ya. Perkara sepele tapi nek mboten gadah ilmune dados mboten karu-karuan. Makanya mugi-mugi sedaya santri mawon, santri Mr. Bob dipun paringi ilmu ingkang manfaat barokah. Kula panjenengan dipun paringi umur ingkang barokah, rezeki ingkang barokah, putra-putri, tetes putra-putri ingkang soleh solehah, ilmune manfaat barokah lan benjang kula panjenengan daya dipun paringi husnul khotimah ala hadhihi ya al-Fatihah. Alhamdulillah. Siratal ladzina an'amta alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'matika fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbana shighara li jami'il muslimina wal muslimat al-ahya minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. اللهم سلمنا والمسلمين من آفات الدنيا وعذاب الآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Wabillahi wonten atur kula ingkang boten nyajeki dhateng mana panjenengan sedaya nyuwun agungipun sisa mutra pangaksami wa akhiran hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa lakum minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.